Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi channel saya ZMP. ZMP. Oke guys, hari ini saya mau ini ya guys, jemput teman ya guys. Dia mau ini guys, ambil motor ya. Kalau aja motornya udah ini guys, udah bener ya. Kita jemput dulu guys. Hah? Lah WA eh? Sudah eh? Katek asli. Katek asli. Deh. Ado dio tu. Asli, cuma bukan asli nian itu. Hah? Berapo? 120? Oh, yang biaso berarti. Apo? Yang biaso berarti ya. 120 eh? Oh, ditunjuknyo notanyo eh? Hah? Iyo. Di listnyo double kok eh. Double apanyo? Oli sepasang di list. Agi omongi. Oli aku kan masih baru harganya. Ya omongi. Oli kan cuma sikok omongi. Di semalam kan oli ini, Pak, ya, oli apo? Oli mesin ya omongi. Idak oli gardan. Ya omongi, Pak, ya. Ya, palak busi. Yo, ganti yang busi tadi kan. Palak busi apo busi yang ganti? Busi. Busi. Sebenarnya itu aman, cuma lah make. Iyo, heeh. Lah tecucuk yang baru tu kan. Tapi biarlah bagus yang penting. Iyo, perapiannyo bagus. Heeh. Hal-hal yang dalam tak apa. Iyo. Oh, nak muka-muka ni. Ah, itu kong ribet nak muka yo. Kalu busi tu, kalu setelannyo dak pas, bahayo itu. Motor bebek dari samping. Iyo, ngelok wae. Lemak kito ngepaskannyo kalu motor bebek. Iyolah. Oh iyo, kemaren ni muka lamo ni. Dio itu. Belum pernah diganti apo itu? Iyo, eh. Cuma ngapo keras, eh? Kuat nian berarti wong itu nganduknyo. Busi. TPS nian, eh. Cak mano awet dak itu kiro-kiro, eh? Iyo, kagek ado duit baru beli yang orinyo. Hah? Ah. Makonyo sebelum itu tu siap-siaplah beli yang ori gek dananyo. Beli di ininyo nah, di apo? Astranyo nah. Honda. Beli yang ori. Cuma kalu om itu di mano? Simpang Pusri. Kau nak beli kopi? Basing mano aku? Basing lah. Nak beli kau? Coboci. Itu coboci. Itu, itu. Itu. Nah, itu lah. Di minyak wangi situ lah. Itu lah sebelah coboci tu. Iyo, sebelah pempek tu. Situlah Ibal ke situ dio tahan. Nelpon aku dio. Di mano kato situ, Bal, ya aku. Di mano, ini dekat ini bukan? Iyo kato sebelah pempek. Iyo, nah sudah. Ah, langsung nge-mix di situ, Kong, pacak, Kong. Bebas kito. Ah, umpak lain tu kadang aku mano ya, kito nanyo dah tinjau yang semak itulah. Kito kan nanyo dulu yang mano yang lemak kan. Apo ado rekomen apo kan? Biso di-mix. Nah, itu yang lemak tu. Di mano, Gung? Oh. Wah, budak kopi susu. Kopi boba. Maaf ya guys, setelah ini suara audionya mulai bocor, jadi kedengaran bising banget. Hah? Rugi kau bawa helm. Panas itu. Iya. Mampir dulu. Nongki-nongki dulu. Iyalah. Tidak betul, kan? Biasa dijemput malam. Ini dak betul hari ini. Iya. Iya, mana? Baru, eh? Itu benar lah, mana? Tangan dah kita. Oi, salah ini, Bu. Hah? Salah kita pun gini terus, Bu. 74 tu oleh dia. Pantainyo oleh Ipal. Serem Ipal. Oh, jangan, ciut langsung. Kalau aku lah mulak mendingan, jangan dulu. Kadang main sebelah betinan, orang. Oh, iya, tegapnyo. Sebelah betona, kayak kamu. Jangan, oi. Agak lah, tunggu agak-agak nembak idak miss lagi. Meja satu dua, kawan, satu sentral, kawan. Iya. Berapa? Dapat di meja tiga. Meja satu dua, nah, budak ini dalam satu sentral, kalau gitu. Berapa gong ini, Bang? Meja aja. Mejanya. Kalau yang di sentral tu, mejanya 20-an, Bang. Cuman lantai tu lah. Sentral gantang. Iya, lantai, selantai tu lah. Iya. Lantai? Lantai tu lah. 20 lah meja. 20 meja. Hah? Tak ada yang di bukit, 20 juga yang. Sentral juga? Iya. Kalau sentral yang di naskah, yang pusat, nah, banyak itu. Ada yang press roomnya. Kalau press room, ada ini deh, untuk ngepot deh. Ngepot, ngepot. Oh, ada tempatnya khusus? Iya, press room. Ya, baca lah. Main, boleh main, ya? Boleh. Sambil main, kan? Iya. Berapa tu? Berapa tu? Sama apa ni? 100? Iya, ni kita beli berapa jam? Oh, kalau 4 jam? 4 jam. Dia mau tidak, ada dapat satu satu dia. Jadi? Dia mau satu kalau 5 jam kan, ya? Nah. Yang ini 40 sejam. Oh. Sejam berapa sejam pasti? Oh, cuma bayar ni 40 ni. Nah. Dapat 2 jam ni. Iya. Itu 20.000 sejam ni. Iya, eh. Jadi kalau 4 jam? Satu sore itu berlangsung pakai. Sampai jam berapa? Sampai jam 5. Oh, pastinya, eh. Ya, pas lah. Bisa main jam 1, cak itu kemarin. Oh, tak booking dulu apa langsung? Bisa juga booking. Banyak mejanya. Oh, dapat pula pasti, ya. Wih, mantap lu. Tapi kagek, tunggu aku lah, dak miss lagi. Iya. Kalau akurasi lah pas, tidak miss, tidak melintir, nah baru. Saya mesti lah sudah dapat, jadi cuma masih gaya yang oke. Ini goyang dia. Iya, memang. Apa lagi berani? Itu. Memang ini nah, apa? Apa aku gak lupa di pinggang ini nah, atas juga tuh. Iya, tinggal di situ dia. Ah, iya. Ini loh, agak kanan itu. Itu kan beda. Iya. Gara-gara inilah, gara pegangan ini nah. Pas apa, tongkat belakang ini nah. Itu pengaruh itu. Ya kan harus agak renggang kan, agak inilah pokoknya di apa? Iya, di erat-erat tidak, ini tidak, pokoknya inilah. Nah, itulah. Dapat aja lagi. Iya. Itu barulah kita nak ini, eh, nak ngejer, eh. Iya, itu. Barulah nak ngejer kita. Kita pertama kali main deh. Iya lah. Oh, itu. Ini, iya. Main sering. Iya, lain cerita. Main bola. Asli. Itu belum deh, baru lah nak ketemu tu, itu tu. Baru lah itu tu. Ini loh. Jadilah lah hampir mendekati itu. Tinggal nunggu, dia lagi nak nyusul lagi tu. Ha. Kan juga banyak habis bola kita, banyak habis. Iya. Oh. Iya, pasal kita dulu yang duluan pasal. Aku ingat bola gini, aku dapat dia nyusul. Satu. Kalau tak di TikTok kan, kalau bola kan bola lapan. Iya, iya, iya. Dua orang, bola sembilan. Kalau satu bola masuk, bola satu, satu lapan. Iya. Kecil. Iya. Kalau bola sembilan tu hoki. Hoki. Jadi coach itu. Apa? Dikit tu tadi kan, sini dikit tu. Iya, iya. Iya kan? Iya, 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 iya. Ipal, tahu deh, apa? Ipal masuk terombol itu. Gilo, ingat kan aku dulu tu? Omongan dio kan. Dengan ini yang nempa ni yang budak itu. Iya, Iki. Hah? Nempa siapa, nempa apa? Nempa ini, nempa sticknyo. Nempa stick. Dengan ini, dengan apa, Bang Enal? Dulu tu. Mogok dia. Iya, dulu. Oh, budak beli stick kalu, oh, bawa dewek main. Dia malu budak tu main. Iya, tempat ini, Bang Usin itu kan. Itu tidak melok pasti. Tidak, aku ada pasang kalau dewek kok. Nah, kagek, yo. Kecil. Sabar, yo. Yo. Kalu lah keno feelnyo, Mama. Yo, kalu aku lah dapet, kan? Nah, dengan lemak, kan? Bawa lah budak-budak, kan? Kito model bodoh ae, nah, kan? Nah, slow, kan? Iya. Iya, eh. Iya. Cepet dia ni lah. Iya. Bola masuk ni. Iya. Aku masih misi bola. Sedikit tau. Pecah duo sekali, duo tigo kali lagi lah. Mungkin lah setangan lah. Iyo, kayak kan. Kagek dapet dewek feelnyo kagek. Ritmenyo lah dapet kemaren. Kacau budak itu. Iyo, eh. Meja, eh. Iyo, jangkauannyo. Bukan yang dimanjat, eh. Iyo, nyengok Ipal tu. Dia angkut di perut, eh. Macam nyangkut aja tu, eh. Ketaro itu kalu lah umur ni yang kita ni terus susah itu. Kalu umur. Tapi dia kalu olahraga be cepet di Bali. Kemarin tu kurus dia, Bang. Iyo, nge-gym samo Wendy waktu tu. Nge-gym dia yang di apa tu? Iyo, cuma lah agak, ini agak rato ini. Iyo, cumi-cumi. Ah, main lagi. Jadi, basah ni. Lemak lah sampai main biliar kan kemarin. Kalu kito nongki santai, mungkin di tempat biaso gitu. Kalu nongki santai. Cuma ini kito nak baca kan ini tunggal banyak. Iyo. Iyo, harus ini. Barulah pacak nyusul kito dikit, dikit lah nyusul kan. Bantainyo gitu. Aku dah keno tadi tu awal-awal. Ai, belum nian ini. Masih ragu aja lah. Ah, iyo. Iyo, eh. Mesti tu ragu aku. Kalu lah. Jauh ini. Sudah, jauh. Iyo, coba tadi kito lemak kito tadi. Yang dio balik pulo. Tidaknyo imbang weh lah, jadi lah. Kena bantai kito. 74. Bola yang susah kau. Iyo. Bola-bola yang tinggal selesai. Arah bolanya. Iyo. Iyo. Oleh kalu kito ini kan bukan master, kalu kito master ya, katik namonyo bola susah tu. Iyo lah. Kalu bola dio, kito nak ngelangkai, kito pasti bawah lompat selesai. Iyo. Kadang Pakai kan lunak yang itu kan. Yang Okta itu. Nah, kalau beli itu langsung itu nah. Yang baru itu. Yo, jadi deweknya lunak kan. Iyo, ya, pakai Yasuke itu. Habis. Memang kan. Iyo, habis Yasuke itu kan, dio tu sebulan lebih. Makainyo tu. Iyo. Eh, sebulan lebih, sebulan lebih dak kurang. Dia sebulan lah. Belum beli liquid ini. Iyo, iyo, iyo. Itulah. Habis, eh. Buntu dio tu. Ah, pas buntu ni jadi pakai rokok cak stigma dulu ni. Rokok ilegal itu. Iyo. Itulah, batuk-batuk deh. Iyo. Itulah. Iyo. Dio ni, eh, semenjak dio ganti vape tidak pernah lagi batuk-batuk tu. Ah, pas dio rokok profesional lagi, batuk lagi ya. Nah, dio ni habis ni rokoknyo jago dio ni. Iyo. Memang batuk rokok itu. Batuk. Iyo. Iyo, sintetis itu tu. Sintetis. Dak katek ku tembakau murah yang mak itu. Iyo. Sintetis itu. Kalau cak Tingwei kan dio memang yang tembakau. Nah, cuma tembakaunyo tahu dewek kan, bukan ini, cuma cak bekas, cak mano gitu. Mungkin ini ya, apo yang ini yang produk gagal apo-apo kali dio tu, eh. Iyo. Namanya kompos juga kan. Iyo. Nah, itu lah. Iyo. Wah, ado susah itu lah. Iyolah. Yo, ado kualitas tu. Sesuai lah harga kualitas tu. Iyo. Iyolah. Iyolah, kau ni jauh. Kau ngecek kantong asoy, terpakso kau. Dulu dak katek rokok-rokok itu, paling kecil Sampoerna, Kasmil. Itulah paling kelas bawah itu. Tidak katek kelas pucuk, kelas ini, standarnya itulah Sampoerna, Kasmil. Itulah paling. Marlboro lah. Marlboro itu lain. Itu kalau kita nak ke kafe, kalau cak di Samsu, tahu lah dewek, kondangan. Mainan nian itu. Iyo, kalau cak sekarang Essence kan? Iyo. Itulah. Kondangan itu. Isi kondangan. Yo. Iyo, iyo tu. Termot. Iyo. Coba lagi. Motor ini nggak bisa sempurna. Nggak bisa sempurna. Karena payung klepnya bocor. Apanya bocor? Payung klep. Payung klep. Oke. Kalau kita mau cari standarnya motor ini, kekuatan ini kan namanya injeksi itu kekuatannya kan cuma angin. Angin itu kan diambil dari pengisupan tadi kan. Nah, kalau payung klep itu motor isapnya kan kurang. Kecuali kalau dia dilebar, terus kemudian dikelar. Saya jamin 100%. Lemak lagi, Om. Standar. Berapa itu, Om, kira-kira? Yang lebar sama jangkul ya lumayan, 600. 600-an. Iya, coba dulu. Kita akan coba. Memang ini nggak sesempurna yang mungkin yang kamu harapkan, nggak tahu juga. Tapi kemampuannya hanya sebatas itu lah. Karena kalau kita nggak tahu risiko, itu beda. Kalau tidak tahu, tidak kenal, tidak kenal, itu. Tapi tante kurang suka remnya tuh. Rem dah. Iya, rem depan. Rem yang depan. Apa ya? Agak kendor aja. Kendor. Dalam. Ini udah, ini juga. Iya, ganti cak aku kemarin tuh itulah. Iya, legend. Kamu ini. Kamu ini. Tapi tua ini. Apa? Iya, tua ini. Jauh ini, 2000 berapa? 2016. Tua ini. Kalau platnya punyamu 28 ya? Iya, ini belum ganti dia. Pertama kali tak terlalu sih. Ini 29. 29 besok, nanti 40. Iya, ganti dia. Iya, tahun ini. Oh, makasih, Om, ya. Tuh. Dit, makasih, Dit. Dekat. Aduh. Oke guys, tadi sedikit ya guys, cerita-cerita di bengkel ya guys, soal motor temen nih ya guys. Oke guys, mungkin videonya sampai di sini dulu aja ya guys. Nanti kita akan bertemu lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih untuk kalian sudah menonton. Tetap salam santuy ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.